ایوار باش هفال نیجا ایوار باش تماشاون نیجا دوی برنامه خدا امیل سر روشا شر ایرانه او کردن نقاش بکن با خفن دوی مجارده جاره یکمه که لیدر و پیشنگن کرده دربار مجاره که ده او خاص نزیکی هفدو دفکرن هر کس زنه که اف مجار روشا نها هی یا کل شر کل ایرانی دست بکری و بگوان بریه ویجی روشا روشلاتا ناوین جبو گله کرد اکود و 100 ساله دا به ستاتو مایه هیشتن جبو تبعیه کردستان جبور 4 علیه کردستان هم بخورا هنک فرسنده تینه و هم جی بگمان ریسک و خطریان تینه بگمان کرد لدجی شرن شرط ناخوازن و اف شر لدروی ایراده کرده بکاتیه یعنی شر هاتیه بردری کردان شر هاتیه مالا کردان شر هاتیه ولات کردان جبر و سدمه گوتنا که امل دجی شرن به معنیه یعنی بغازنجی نغازنجی شرطه لی دما که شر هات یا گرینگ اوه که اف گل یعنی گل کرد اوه چه بکه دوی مجرده پارتی رخستن لیدر پیشنگ کسی روسپی کسی خودی گوتن کسی که گوتنه وانش علیه گل و تینه گداری کرن تینه پجراندن اوه چه بیشن و یا مهمجی بگمان اوه چقاس بر رخستنی و به هفره دنوا یکیتیه که دا گله کرد تف بگره اف گلک گرینگه اگر که ها ببه وی دمه اوه کرد جوه بواجوه خطر جوه بواجوه تاری به فرسند و دستکرتین مزن خلاص ببن درباس بکن نها امه بالا خوب بدن کرتاسی جبرز عبداللهی جلان حتی نی برز مسعود بارزانی حتی نی ریوبرین پارتیین کردین روجلات و روجاوا حتی برز بافل طلبانی چه گوتنه و اف گوتنه وان ته چه معنی لبریه وی انصفازم بیشم که شر ایرانی که اف 8 روزه بردوام دکه ورخویه که اوی هر زیده به مهان بدومه بلکه جارجارا کم به سویگ و جارجارا گرام به لبله اوی هر بچه کورتر و برفرهتر ببه او بدومش خو ایرو سروک امریکای دانالد ترامپ دوجی هر رو داخل ترامپ شواقع نیگرو ایوار درباره و مجرد داخل او گوت امه ایرو یعنی ایرو هفته آداره امه ایریشک دجوارتر پیک بینه نه هر کس بنده که اوید ساعت پیش تا کال دجی ایرانه ایریشکی چوا پیک وره علیدن ایران دولت ایران بخوشی گفال کرده دخواه دولت ایران که نهاد بن شرکی گرانداد بن ایریشک گراندایه گفال کرده دخواه او دیبجه کردش باشور اگر که ورن روشلات یعنی جه سینور عراق درباز سینور ایران ببن اما جه دجی همو کردان دست ایریشا بکن دو وزارت پاراستن ایران ev gotin îroşî artêşa Îranê derbarê vê mijarê de daxuyanî da û îro fermandarên hêzê sînor daxuyaniyek dan û dibêjin ti hêz ji Herêma Kurdistanê derbasî Îranê nebûne fermandarê hêzên sînor ê Iraqê ev gotegot û îdeyên ku dibêjin hêzên çekdar yani hêzên partiyên Kurd ê Rojhilatê Kurdistanê ketine nava axa Îranê yani Rojhilatê Kurdistanê red kir û dibêje tu tevgerek leşkerî an jî ketina hêzan ji Herêma Kurdistanê yani ji başûr ji bo nava axa Îranê yani Rojhilat nehatiye tomarkirin. Tiştekî wisa çê nebûye ji xwe niha Îran hemû deriyê xwe sînor winda kirî. Hemû leşkerên ser sînorê Iraqê ji tirsa balafirên şerê İsraîl û Amerîkayê reviyane veşartîne ditirsin. Yani niha ji Iraqê derbasî Îranê bûyîne ji Iraqê ya ji bo Îranê pir rehet e. Yani kesek niha dikare ji deriyekî sînor jî derbas bibe ji ber ku leşkerê Îranê li wan dere xuya nakin. Li wan dere xuya nekin. Lê dixwazim ez vê bêjim ku hêjî Partiyê Rojhilat heta niha li dijî Kurda ببرن دجی ایرانه شرک فرمی ایران نکرنه ایران بخو ایریشی پارتی کردگه بنر ایران ایریشی کویه کر ایریشی دردورا سلیمانیه کر ایریشی هولیره کر نه تنه ایریشی باراگهین امریکاییه هولیره کر ایریشی پارتیا پاکه کر پارتیا پیدا که ایرانه کر شخو ایریشی پیدا کرد که ایریشی کومانا کر ایران بخو ایریشتی که لی مقابلی ویا Kürdaji hatana negoti vay meşil dij İranê şer kir. Yani eger em bahsa şerekî dikin îro rewşek şer hebe ew jî sedema wê dewleta Îranê rejima Îranê ye. Ew ê di roja pêş de çi bibe çi nebe em viya nizanin lê rewş wiha ye evanê nêja niha ji Trump dibêje em ê
ایرو دربک دجوال لوان بخن اوید دربک چوا لوان بخن ام نزانن لیم هنکی وگن سر مجارا کو دسبک ما باس کربو نه اگر کو ناشوپینن بشوپینن پیشنیارم جوارای نو مدیا 24 کردی نو مدیا 24 کردی شو نو هیل سر ایکس سر تویتر دست وشانه کری لی مالپروان های ترکی و دم پیشتا مالپروان های کردی جی وبه و نو مدیا بکرد و کرمانجی کرتاسی درباره مجارک ما بحث کربو یعنی کجا مجار لیدر و پیشنگین کرد جبو شرل ایرانه چه گوتنه بگمان گوتنه بریا شر جهانن پشتی شر دما شر و ایرو پیوشی ایبدن گوتن ورن گوتن او ربره گله کرد برز عبدالله جلال کلستندان ایمرالیه بریا شر و یکی دیتیه و جهیته که چونه پر هفدیتین کرنه ره بحثا وی شاری کری بحثا هاتنا وی شاری کری بحثا تشتین که دوی کرد بکن تدبیرین که دوی کرد بکن جی کری و جوارا گوتی برفرهی اوانا جعالی اجانس مزوپوتامیه و اجانس ولات و جخوه هاتن شوپاندن اگر ونه شوپاندن بشوپینه برز عبدالله جلال چه دبیشه؟ دبیشه اگر ایران مافین کردان ورن قبول کرن اگر ایران مافین کردان ورن قبول کرن ریا دیالوگی دکاره وره هلبجارتن به ایران را نه اگر رژیم ایرانی یعنی رژیم نها د سیاست خو انکار و قرکرنه دا اصرار بکه دوی کرد یکیتیه اساس بگرن و لدجی رژیم لبرخو بدن لدجی رژیم لبرخو بدن بگمان ایران نه دولکتا جریزه لوما پیویسته کرد پر بالداری امدکاریان خو این پاراستنه بکن ev gotin te çi mani bêguman eşkerene zelale yani niha mesela eger ji bo Tirkiye jî derbas dibe bidişt yani Kurdara rûnên diyalogê bikin Kurdan nas bikin heta naş xwe ev şera çê nedibû niha rejîmeke ku li Îranê rûnê bi Kurdara diyalogê bike mafê wan qebûl bike İranê demokratîze bike rejîmek wisa nema yani zahmet e ji xwe birêz Abdullah Öcalan jî ve ihtimalle dibine ji ber vê sedemê dibe eger siyaseta inkar û xirkirinê de esrar bike divê Kurd yekîtiyê esas bigirin û ev yekîtî jî heta asteke pêk hat niha partiyên Kurd şeş partiyên Kurd eniyek ava kirin ev tiştekî baş e û li dijî rejîmê berxwe bidin yani nabe ji li dijî rejîmê dest bi êrişê bikin ya jî şer bikin li berxwe bidin dema êrîş bi ser we hatin berxwe bidin lê bêguman İran ne devleteke ji rêzê ye İran devleteke xeter e و حتی است که هزاماجه برز عبدالله جلان و هشیاریه جدی که و لوما پیوسته کرد پر بالداری آماده کاریان خو این پاراستنه بکن تشتاق من حال روجابا دبه ببرن روجلات دبه جی اوه نه کرد بدری پر بالداری تفدیگرن و حاضرین خوی پاراستنه دکن بهر آوای برز مسعود بارزانی چی گوتی برز مسعود بارزانی سروک پدکه برز بارزانی جدی جبو گله کرد ج فلاکت شر وره دورخستن جبو پاراستنا گله کرد چه دسته مبه ام بکن هیویه me eve ku alozî biriyên aştiyane werin çareser kirin yani ev jî daxwaziye ke bêguman birêz Mesûd Barzanî serok Amerîkayê Trump re jî hevdîtinek pêk anîbû werxuyaye ku di vê hevdîtinê de jî kêm zêde aynı tişt hatine gotin û ev gotin bêguman girîngin yani di vir de jî parastina Kurda li bêguman mafê Kurda jî tê destnîşa kirin Şahnaz İbrahim Ahmet Şahnaz İbrahim Ahmet jî endama polîtbirêya Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê ye û ew jî di siyaseta Kurd da û Iraqê da fîgureke aktöreke girîng e divê êdî Kurdan rehat berdin em ne kirêgirin sozên pûç li holê ne ji ber ku Kurd fedakar û bihêzin tenê dema pêwîstiyê têne bîra hin derdoran ev ya piştî ew ê hat gotin yani hat gotin Kurd ev dest operasyonu bikin falan bevan piştî van gotina got Nêçîrvan Barzanî niha serokê Herêma Kurdistanê ye birêz Nêçîrvan Barzanî ji divê nabe ku Kurd bibin aliyekî şerê li Îranê Herêma Kurdistanê wê ti carî nebe beşek ji alweziya şer ji bo me tişta bingehîn aramî û aştî ye birêz Şehnaz İbrahim Ahmet hevalên nêje daxuyaniyek pir fireh dabû li kêm zêde hemû gotin dişbin hevdû yani helwestek yek heye Bafıl Celal Talabani birêz Bafıl Celal Talabani jî nabe ku Kurd ji Herêma Kurdistanê serkeşiya şerê dijî Îranê bikin pêwîst e Kurdistan ji qada şer dûr bikeve
û ewlehiyê garantî ji bo Kurda were dayîn. Fuad Berîtan endamê rêveberiya pejekê doma bers kiribû daxuyaniyê wê. Fuad Berîtan divê şerê mezin ê li Herêmê li ser hevpeymana Kurdî ferz dike ku bi berpirsyarî tevbigere. Gotin cîbe êdî li Îranê kêr gihîştiye hestî lewma em diwarên siyasî û leşkerî de xwe ji bo her cûre senaryoyan amade dikin armanca me ya sereke parastina jiyana gelê me ye bêguman wisa ye. Tuncer Bakirhan serokê Dem Partî ew jî dibêje em ê ti carî nebin alîgirê rejîma hova Îranê ku Kurdan darve dike bêguman lê di heman demê de em ê nebin aliyê şer jî xeta sêyem. Burada ew jî vê rêyê destnîşan dike. Foza Yusuf rêveberiya PYD Birêz Foza Yusuf jî dibe a girîng ew e ku êdî divê pêvajoyê de Kurdên Rojhilat dengê xwe bikin yek. Divê were zanîn ku her rejîma zilmê li gelê xwe bike şansê vê serkeftinê tune ye ev peyam jî ji bo rejîma Îranê. Kurd û Kurtasî wiha yani rêveber lîder û pêşenkên Kurdan divê mijarê de yani nuqteyê ku lê ne nêzikî hevdûye ev jî bo Kurda tiştekî baş e lê bêguman divê ev tenê di gotinê de nemîne Kurd wek Birêz Abdullah Öcalan gotî bi yekîtiyê lê bi yekîtiyeka ku tê praktîzekirin dikeve meriyetê tev bigerin destkeftiyê xwe biparêzin û destkeftiyê nû bi dest bixin bendewariya gelê Kurd ev e bendewariya mehemiya jî ev e bi xatirê we êvar baş.